I told you! We should have killed Arkantos when we had the chance! Calm yourself, worm. All is not lost. What? How can all not be lost? All of the gates have been closed! We have a plan, my friend. Yes, yes! And you get to play an important part in it. What? What plan? Arkantos. Where are we? Midgard. Our battles are not yet over. What of the gate? The gate is closed, but we have not stopped Gargarensis. His army is heading this way. This pass leads to Draupnir, an abandoned fortified mining town. We can use the resources and fortifications there to defend ourselves. Prochiche, volume, esto. Malista, esto. Caillou. Arc. Hver það? Sjá, ja. Grjótsveitin. Leysi. Skipan. Samtykt. Prósess. Leysi. Stakk. Vúlumi. Nei. Tilbúin. Já. Ég samtykt. Skipan? Já. Energetic. Já. Já! Ek mun. Já. Skipan? Ek mun. Já. Já, ég vil. Gerig. Írefer. Leysi. Esto. Skipan. Já. Prósisi. Nei. Tilbúið satt. Hver ég veiðimaður? Já, tilbúin, ég vil. Skýr, já. Leysi. Já, samtykk, ek mun. Já, ég vil. Já. Prostag. Leysi. Betimos. Prósisi. Hanni. Tilbúin, veiðimaður. Hver þar? Tribes of giants live to the north. We are better off strengthening our defenses to the south. Hispoli! Tilbúin. Sa. Prósisi. Pani. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin, ég vil, veiðimaður. Leifos tagma, es vakin.
Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Já. Já, satt. Skipan? Satt. Tilbúin? Samþykkt. Veiðimaður. Hver þar? Nei. Esto, Pani. Skip. Ég vil. Samþykkt? Já. Ég vil. Samþykkt? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég, já. Skipan. Prostagma. Esto. Esto. Skipan, satt. Skipan, já. Já, samþykkt. Samþykkt, satt. Hver þar? Veiðimaður. Samþykkt. Skipan, satt. Samþykkt. Satt. Já, satt. Timbur, timbursveit. Tilbúin, samþykkt. Hver það? Timbursveit? Skipan? Ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Skipan? Ég vil. Já, skipan? Ég vil. Já. Já. Ég vil skipan, já. Já, satt. Ég vil satt. Já. Timbursveit. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Inntíkjú. Kæjú. Róstagma. Inetjæle. Neyje. Inntíkjú. Skipan. Já. Samþykkt. Ég. We only have a few minutes left. Make sure these passes are walled off. Timbursveit. Thank you.
Ekimos. Skipan? Samþykkt? Já, já, ég vil. Skipan? Samþykkt? Já, tilbúin. Ég vil. Já. Já, tilbúin. Ég vil. Já, já. Skipan. Grjótsveitin. Tilbúin. Samþykkt. Prósesi. Skipan. Hver er þar? Satt. Já. Já. Satt. Grjótsveit. Já, grjótsveit. Hver er þar? Something. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Skip, hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Já, já. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Look, to the east. We will offer you a chance to surrender. If you give up now, we'll grant you a quick death. Otherwise, I promise you it will be long and painful. We surrender. Move a little closer. So be it. Hver er það? Tilbúin. Já, satt. Ég vil skipa. Samt. Tilbúin satt. Get it. Tilbúin. Já. Já. Satt. Skip. Já. In it, Janet. Get it. Já. Hver er það? Something. Skip. Já. Grjótsveit. Hver er það? Skipan.
Yes, something. Yeah, something. Where is that? Tilbúin. Skip. Yes, big. Yow. Something. Where is that? Yeah, something. A hero has fallen. Here's the hit, yo! Skip, yo! Yo, yes, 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 suck. Fear him. Yo, fear him, suck. Skip something. Fair er það. Ég vil. Tilbú. Ég vil. Sa, já, something. Fúlu mig. Já, ég vil. Fair er það. Tilbú. Skipa. Já, fair er það. A hero has Tilbú. Fallen. Skipa. Já, sa, something. In it, you fair er það. Já. Til skipa. Fyrir tilbúin. Þar, skýr, já, satt, fyrir þar. Tilbúin. Skipan, ég vil. Til, ég vil. Skipan, já. Já. Fyrir, já, samþykkt. Til, ég vil. Ég vil. Já, sa, já, samþykkt, ég samþykkt. Hver er það? Tilbú. Já, skipa. Sa, já, sa, já, skipa, samþykkt. Já, já, til orðuslag. Hver er ég við tilbú? Sa, já, sa, ég samþykkt, tilbú. Hver er það? Ég við tilbú. Sa, ég sa, til orðuslag. Skipa. Já, ég vil. Skipa. Tilbúin. Hver er það? Satt, tilbúin, samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Satt. Hver er það? Ég vil. Skipa. Samþykkt. Já, til ég vil. Já, já, ég vil. Hver er það? Tilbú. Já. Hver er þar? Já, sa, samþykkt. Skí, já, já. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, ég vil.
Grjótsveinn. Tilbúinn, Grjótsveinn. Já, já, samt, ég við fyrir það, já, já, ég fyrir samt, ég, já, samt, samt, ég við, samt fyrir það. Ég og það nótsveg, og nótsveg. Skip, tilbúr, satt. Já, ég samt, ég við, ég við, fyrir satt, já, samþing, já, ég, já, satt. Skipan, samt, ég við, samt, ég samt, skipan, já, ég við. Sakur grjótsveinn. Skipan. Já, ég samt, já, ég samt, já. Já, fyrir satt, ég við, tilbú, satt. Skipan. Fyrir ég samt þig, tilbú. Skipan, sam, já. Já, tilbúin. Já, já. Skipan, samþykk. Skipan, ekmun. Hver er þar? Sam, já, ég sam. Ég vi. Já, ég satt, til ég satt, já, já. A hero has fallen. Ég vi, já, something, skip, já, satt, já. Atrá, hver er það? Ég vi. Grjótsveinn. Hver er þar? Satt. A hero, til, já, a hero has fallen. Hver, já, já. Samt, satt. Ég satt. Ég vil. Tilbú, já, satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Fyrir, já, til orustu slag. Ahil, já, atrás. Tilbú. Skip, til atrás. Fyrir það, atrás. Tilbú, satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já, já, samþykk. Tilbú, samþykk. Skipan, tilbú, já, satt, samþykk. Satt. Hver er það? Ég, já, satt, ég, satt, já. Tilbú, satt, satt, ég, við. Skip, samt, já, hver, já, ég, skip, satt. Hver er það? Já. Samt, já, ég, já, samþykk. Til aðráð. Hver er satt? Tilbú. Skipan. Já, ég vil. Ég vil. Hver er það? Ég, já, tilbú, ég, já. Satt. Já, ég vil. Ég, já. Ég vil. Skipan. Hver er það? Til samsa, ég samþykkt. Já, skip, já, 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 satt.
Skipan? Tilbúin, samþykkt, já. Skipan. Já, skipan, samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Hver er þar? Skipan! Sott! Tilbúin! Tilbúin! Ekmun! Tilbúin. Etjum og mestu. Hver er það? Já. Tilbúin. Ég vil. Etjum og hver er það? Tilbúin. Já, hver? Já, tilbúin. Ég vil. Skip, já, ég vil. Skipan, hver er það? Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt, tilbúin. Samþykkt, hver er það? Já, ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Já, ég samþykkt. Já, samþykkt. Já, hver er þar? Hver er þar, sott? Tilbúin. Já, samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Hver er þar? Skipa, hver er það? Já, ég, hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Já, já, til og það. Já, rá. Til orðu slag. Já. Hver er það? Já. Já, samþykkt. Til, ég samþykkt. Skipan, samþykkt. Hver er ég samþykkt? Skipan. Odysseus is coming. He will be here soon with a great army. Odysseus? By the gods, I will be glad to see him. Já, hver er það? Til orðu slag. Já, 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 til orðu slag. Já. Til orðu slag, já. Hver er það? Tilbúin, skip, tilbúin, aðráð, hver er það? Tilbúin. Skipa, satt, tilbúin. Samt, ég, hver er það? Skipa, ég, samt, hver er satt? Skipan. Já, tilbúin. Skipa, ég vil. Tilbúin. Já, tilbúin. Skipan. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já.
Fyrir þar, sam já, ég vil. Til, já, já. Já, ég vil skipan. Skipan, já. Tilbúð, ég vil. Skipan. Hver er þar? Tilbúð, samþykkt. Skjá, satt. Já, ég samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Til, já. Já, samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Til ég vil. Já. Hver er það? Já. Hver er það? Tilbúin. Sveikbun. Satt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er það? Já, ég vil. Arkantos! I couldn't let you have all the glory. Odysseus! Now we'll take this battle to the Cyclops for the final time! Já! Tilbúin, já, hver það? Skýr, hver er það? Já! Tilbúin, já, samtidig. Leia, hey, húlum. Tilbúin, ég vil, já. The hero has fallen. Skipan. Something. Já, já. Skipan. Satt. Já, ég vil. Prosec. Esto. Hver er þar? Sam, já, satt. Leia. Pani. Hver er til ég vil? Prosec. Ne. Sam, satt. Ég vil. Prosta. Pani. Samþykkt. Leie, malista. Hver er þar? Etinus, húlum. Til samsatt. Hver, já, atrás. Etinus, húlum. Tilbú. Hver er þar? Ég satt. Ég vil.
Tilbúinn. Ég vil. Rostal esto. Búlne. Pamalista. Tilbúinn. Sjá. Lerostagma. Búlne. Pani. Etleje. Malista. Fyrir það. Þessi nema er súlpanna með það. Tilbúið, samjá. Etsi mútt sani. Fyrir það, sann ég vi. Já, sann ég vi. Þessi estu. Já, ég vi. Leigir, pann húlum með. Etro seki. Ég skipa. Já, já. Rostagma, ne, pani. Estu. Skipa, ég vil. Petimus, húna mér. Já, það fyrir já, til ég vil. Samþygg, ský ég vil. Já, já. Tilbúin. Rostag búlalista. Fyrir það. Skipa. Já, tilbúin. Etimus. Pani. Já, ég vil. Prosesto. Já, ég vil. Prosne. Til skipan. Já, samþykkt. Leigi, mal, búlum mig. Tilbú, samþykkt. Samjá. Ég samþykkt. Skipan, já, satt. Tilbú, skipan, já, ég vil. Proseki. Hver er samþykkt? Já. Já, satt. Leigi, malista. Hver ég vil. Prosesto. Já, fyrir ég vil. Prosepani. Tilbú, samþykkt. Já, satt. Leigi, ne. Fyrir ég vil. Samþykkt. Rostag, búlum mig. Já, satt. Skipan. Já, ég satt. Skipan. Já, já, ég vil. Satt. Til, já, satt. Já, sjá. Fyrir þar. Skipan. Já, samþykkt, já. Etimus, esto. Já, samþykkt, já. Rostagma, pani. A hero has fallen. A hero has fallen.
I'm glad you changed your mind. I was almost home. Then I dreamt of my city in ruin, and Athena spoke to me. I know the dream. How did you find us? Well, the horrible roar and blinding flash of light were helpful. That was the end of this one's dream. And with that finished, I think we should find some ships. Home beckons. A fine idea. Ajax. You're sure you don't want to take him back to Atlantis? Put him in a cage somewhere? No. He'll never set foot in my homeland. This is for Chiron.